lanjutan pengajian tanya, yaitu tentang kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alam anna kasratal asma'i tadullu ala syarafil musamma. Jadi ini menyebutkan tentang nama-nama Nabi yang mulia, di mana Nabi tanya bernama bukan hanya Muhammad. Banyak sekali nama-nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi letadnan. Maka di sini disebutkan bahawa banyaknya nama bertanda bahawa mulianya musamma, mulianya yang punya nama. Jadi lenan yang tanda god, lenan yang tanda mulianya ponan. Karena Nabi tanya sesuatu, Nabi tanya adalah suatu zat yang mulia, di mana suatu hamba yang hana bandingan dibandingkan dengan hamba-hamba lain dari sisi kelebihan yang terdapat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena itu sehingga le nama, sehingga lenan, maka gekenlah bahawa banyak nama itu tanda bahawa mulianya orang yang dapat nama tersebut. Mandubna nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah disebutkan bahawa nama Nabi tanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan nama yang banyak sekali. Baik nama itu yang tersebut dalam Al-Quran maupun dalam kitab-kitab lainnya, kitab-kitab terdahulu. Rupanya Nabi tanya jauh sebelum lahir sudah disebutkan namanya, baik dalam kitab Taurat, baik dalam kitab Injil, dalam kitab Zabur. Demikian juga dalam suhuf yang lain. Suhuf itu berupa pelajaran-pelajaran yang lain yang diturunkan kepada Nabi dan para rasul-rasul terdahulu. Itu banyak sekali nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ta'arrada jama'atun li ta'dadiha wa balagu biha adadan makhsusan. Jadi jumlah nama Nabi itu banyak sekali. Maka sebahagian daripada para ulama sehingga ada menyebutkan nama Nabi itu sejumlah tis'ah wa tis'ina asma. Jumlah sikurung boh nama Nabi. Nah, ulama yang menghitung nama Nabi iaitu truk sikurung boh ka'adadi asma'i ka'adadi asma'illahil husna. Sama lagi nama-nama Nabi syid. Sama lagi nama Allah Ta'ala. Nama Allah Ta'ala sikurung boh. Maka sebahagian ulama yang menghitung jumlah nama Nabi sampai kepada 70 sikurung boh. Sikurung boh. Qala qad'iyat wa qad qassahullahu ta'ala bi an sammahu min asma'il husna binahwi min salasina asma'. Wa qala Ibnu Dihyah idza fuhisa an jumlatiha min kutubil mutaqaddimah wal Quran wal hadis wa fatis salasamiyah. Maka nekenlah Ibnu Dihyah ketika dikumpulkan semua nama Nabi, baik nama yang tersebut dalam Al-Quran, nama yang tersebut dalam kitab-kitab yang lain, dan nama yang tersebut di dalam hadis, maka jumlah nama Nabi sampai kepada lertuh jumlah Nabi. Nabi Muhammad punya nama. Dukna jumlah nama Nabi sampai 300 nama. Maka wa qala Abu Bakr bin Arabi qala ba'd sufiyah lillahi ta'ala alfu ismin walin nabi sallallahu alaihi wasallam alfu ismin. Kemudian disebutkan oleh Abu Bakar bin Arabi oleh yang menghikayahkan daripada
para ulama sufi menyebutkan bahawa Allah Ta'ala Nasri Bebohnan. Jadi rupanya nama Allah Ta'ala tidak terbatas kepada 99 nama, tetapi sampai kepada 1000 nama. Maka demikian juga Nabi tanya Muhammad adalah Nasid Siribeboh nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, pada boh sampai truk Siribe yang kali muna iaitu sikurung. Kemudian na riwayat sampai truk ler tuh boh nan. Kemudian na riwayat lem sampai kepada 1000 nama, 1000 jumlah nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma di antara jumlah nama Nabi Muhammad ada nama yang cukup masyhur, nama yang biasa tanya sebut, yaitu bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ngekendra Muhammad itu merupakan samahullahu subhanahu wa ta'ala bihi qablal khalqi bi alfai am. Jadi rupanya Nabi Muhammad gebuhnan Muhammad oleh Allah Ta'ala jauh sebelum Nabi gepelahir dunianya, qabla bi alfai am. Kan agak sangmitnya patah ni. Ya, ni yang keempat. Ya, tu min aktif nak kena. Jadi yang keempat. Nan Nabi Muhammad gebuhnan le Allah Ta'ala Muhammad segolong ge pelahir dunia qabla bi alfai am 2000 tahun golom ge pejut Nabi Muhammad. Kalau lebih awal Nabi Muhammad Allah Ta'ala ge persiap nama dengan nama Muhammad menangkeh, dan juga nama Nabi Muhammadnya yang diilham langsung oleh Allah Ta'ala, yaitu kepada Abu Syekh Ganyan Abdul Muttalib. Maka ketika lahir Nabi Muhammad oleh Abdul Muttalib, langsung laju gebuhnan nama Nabi Muhammad dengan Muhammad. Pakan gebuhnan dengan nama Muhammad langsung. Maka waqad qilalahu Islam sanggut. Yang dia nak tu. Nak beda. Tu agar raja tak urung malangnya. Tu agar tengok gebu. Waqad qilalahu lahu ma samaita waladaka qala Muhammad faqila lahu kaifa samaitahu bismi laisa li ahadin min abbaika wa qaumika. Ketika Abdul Muttalib gubuhnan cucu ge Muhammad getanyang so nubuhnan nan anak drawana gejawab nan anak maksud cucu, karena kan kebiasaan tanya ke cucu juga tak kena anak. Karena sayang datat masa maita waladaka so nubuhna anak drawana gejawab lun bohnan yaitu Muhammad. Getanyang lam kaifa samaitahu bismi laisa li hadin min abaika wa qaumika. Si bantara drawana kana bohnan anak neh dengan nama Muhammad, sedangkan Muhammad nyan konan hana mesti dropih daripada Abu Syekh drawana dan keturunan drawana yang kalewat dan kaum-kaum drawana yang bernama Muhammad. Rupanya pada masanya adalah kata-kata Muhammad itu adalah kata-kata yang asing di kalangan Arab. Maka ketika gebohnan Muhammad nyo timbul hal yang hireun. Si bancara nubuhnan nyan Muhammad sedangkan Muhammad nyan hana mesti dropih daripada
Abu Syekh urung drawana yang bernama Muhammad. Demikian cihana mesti rapi daripada kaum drawana yang nan Muhammad. Rupanya kebiasaan orang Arab memang gebuh nan ke anak cucu serta dia daripada nan Abu Syekh jamun. Ketika kaju maka untuk ingat kembali nan cucu ke iaitu nan anak gebuh nan daripada nan orangnya. Maka kan hal yang ganji. Kan hal yang ganji adalah nan cucu gebuh nan daripada nan Abu Syekh. Nan itu gebuh nan bak cucu ataupun bak cet. Lagian yaitu kebiasaan orang Arab. Menyagetanya ada boleh nan Abu Syekh di zaman. Maka dia jawab, li anni arju ayyahmadahu ahlul ardi kullahum. Pakan nubuhnan Muhammad karena lun harap supaya Muhammadnya dipuja oleh penduduk bumi, supaya cucu lun singah dipuja oleh penduduk bumi yang ke Abu Talib. Karena secara harfiah makna Muhammad terpuji, maka puji nubuhnan Muhammad gekun le Abu Talib li ayyahmadahu ahlul ardi kullahum, supaya nantinya dipuji Muhammadnya cucolonnya oleh seluruh penduduk bumi. Nyomnya bahasa syariat gekun tafaul. Arti tafaul mengharap pu yang terjadi supaya diberi kemudian hari. Nama Muhammad bermakna puji, maka dengan harapan sebagaimana Muhammad itu bernama puji, maka somanteng yang gebuhnan dengan Muhammad semoga nantinya dipuji. Nyokeun tafaul gitu. Arti tafaul mesempena. Nyoino aku salah satu dari dasar tanya pu seniju. Maka ketika tanya pu seniju taco ia yang glih kepu ianya ia yang dilupi yang glih dengan harapan dia adalah membawa kebaikan kepada orang yang tak setuju yang menan gekeun mesempena. Wa dzalika li yang kana ra'ahu Abdul Muttalib faqad ra'a fil manami ka anna silsilata min fiddatin kharajat min dhahriha laha tarafun fis sama wa tarafun fil masyriqi wa tarafun fil maghribi thumma adat ka annaha syajaratun ala kulli waraqatin minha nurun. Pakon lagenyan karena rupanya Abdul Muttalib segolom lahir Nabi Muhammad iaitu datang mimpi. Dalam mimpi ganyan seakan-akan iaitu turun rantai daripada perak, yang rantai turun daripada yang ditubit dari ruang Abu Talib. Rantai terbuat daripada perak, yang ujung rantainya ke langit, yang ujung sabote iaitu fil masyriq dan fil maghrib. Rantai turun dari langit yang mencabung ke pihak timur, mencabung ke pihak barat. Rantai itu ibaratnya seakan-akan si bak-bak kaya. Wa ala kulli warakatin minha nur. Di atas titik bak kayanya cahaya. Wa idzan ahlul masyriqi wal maghribi ta'allaquna biha faqassaha fa'ubbirat lahu bi mauludin yakunu min sulbihi yatba'uhu ahlul masyriqi wal maghrib wa yahmaduhu ahlus samai wa ahlul ardi falidzalika sammahu Muhammad. Rupanya ada nur ahli masyriq, penduduk bumi yang di pihak timur, yang di pihak barat, menggantung-gantung bak-bak kayanya, kemudian dari sinan ke lahir sidra
anak yang bernama Muhammad, yang rupanya dari anaknya diikut oleh penduduk bumi yang na di pihak timur, yang na di pihak barat, yang lahir dalam mimpi Abdul Muttalib. Maka semua penduduk bumi baik dari timur maupun dari barat yang lahir dalam mimpi Abdul Muttalib semuanya memuji-muji sidro bayi yang nampak di dalam mimpi Abdul Muttalib, yang bayi itu lahir daripada min dhahri, lahir daripada ruangnya Abdul Muttalib. Maka tiba-tiba lahir cucu bunuh. Maka karenanya ke cucunya gebuh nanti bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan maka cucu yang nampak dalam mimpi muno nyokunyo cucu yang kalahironyo. Kenyataannya benarlah bahwa cucu Abdul Muttalib itu yang lahir rupanya adalah pemegang amanah yang paling besar, yang paling kuat, yang dipuji oleh semua penduduk bumi, bukan hanya malaikat, bukan hanya manusia, lat batat kaya bate, binatang jinak, binatang buas, ikan-ikan di lautan, semuanya memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka karena itu sunnah kepada kita memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada malam yang berbahagianya danyo adalah sudah melakukan satu puji-pujian kepada Nabi. Apa yang menekan adalah tanya memuji Nabi. Tanya puja Nabi-nya adalah bahagian daripada menjawab daripada doa Abdul Muttalib. Rupanya jauh sebelumnya golom lahidannya kajamunkah Abdul Muttalib sudah bermimpi dan akan nyata dan gemua selalu ke depan cucolunnya akan dipuja oleh penduduk bumi. Maka sebahagian daripada penduduk bumi nyo kegetanya, maka alhamdulillah getanya pada malamnya kasempat memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam mimpinya Abdul Muttalib. Maka mudah-mudahan puji-pujian kepada Nabi baik terbatas hanya pada malamnya, tetapi malam-malam berikutnya juga tanya terus memuji ke Nabi, tama selawat ke Nabi, kan hanya di mulut tapi sepanjang masa. Dan kita yakin seyakin-yakinnya ada nama tanya matangna iman lakati pasti tiada bosan-bosan memuji kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tak usahakan gedanya kata puja Nabi anu cucu tanya pun bu terus ikut puja ke Nabi. Si bancara tetap tanya yaitu bersering-sering tak cerita-cerita kenabian, bersering-sering tak pegah sifat-sifat Nabi, bersering-sering tak pegah akhlak-akhlak Nabi, bersering-sering tak cerita iaitu urut-urut inam saleh yang mengikuti Nabi, yang bersering-sering tak cerita tentang kisah-kisah daripada perjuangan Khadijah isteri Nabi, perjuangan Siti Aisyah supaya baik membalik kiblat. Karena apabila hanale dah cerita-cerita adanya ujung-ujung ceritanya membalik kiblat kehidupan kembali ke Nabi, kiblat kehidupan kembali kepada Rasulullah, kiblat kehidupan kembali kepada Islam, tapi kiblat kehidupan kepada tokoh-tokoh baru yang tokohnya di luar daripada aturan Islam. Tamah Allah Ta'ala berjuruh daripadanya. Anak tanya terus ikut Nabi.